Haimena ze hegî mâ yi zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai ’ncheukeu zie 18 tingkum kum 2024 mai hegî gu Zeme mâ ngka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai hegî gu Zeme mâ ngka ’ndu railangbe tew ze Manipur State ge tettibe tingkum kum 2023 gene hezat kena ’ngki menai Kukime kakge keleu ze kebuak ze bambe ze chuna ria kechangbe i mak ze kakeleube ze pa ’nduâ ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge kakeleube ze tingkum kum kat sone du yi de lei. Kane leuse du chuna ria kechangbe hezat kena kakge kakeleube ze i ’nchi mak ze bambibe ziegene Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah ne Manipur State ge ’ngkia chang gai lu ze meeting kedibe nguatew de lei ze kacheu de lei. Zai chige meeting kedibe nguatewbe ge Manipur State ge sipaime ruage dilangbe peu ze du bam zai chirun mak ze Amit Shah ne sa ze Manipur State ge ze Centre Force du ze kai gai dai gu lei ze sa lei. Zai Manipur State ge hezat kena kakge keleu ze kebuak ze bambe lam ge RSS Chief Mohan Bhagwat kacheube peu ne du Manipur State du ze tinggeu mi ra hangge nang gu lei ze pa ne du sa gai de lei. Zai chunage Centre Governmentme action ge lamui de lei ze sa lei. Zai Manipur State ge hezat kena ’ngki menai Kukime kakge tesiebe teiwang ra hangge Kukime benai a ’ngkime ramme ge pesuitewme ramme ze du nguampau gu lei ze cheu zai chirun mak ze Manipur State ge kakeleube ge hezuâ ze hesui kansame peireige action kedibe du lu gu lei ze kacheu de lei. Manipur State ge lonung dezaine Jiribam District ge kakeleube ze pat zai lonung dezaine Kangpokpi District ge zai lonung dezaine Manipur State gu capital Imphal ge ze kakeleube ze pa ’nduâ ze bam de lei. Zai chuna ria kechangbe du i ’nchi mak ze bambibe ziegene Union Home Minister Amit Shah ne du ’ngkia chang gai lu ze tesiebe teiwang ra hangge ’mpui ze peu ze lamui lei ze sa lei. Chunage North East ge pebâm kecham kechambe bam ge tingsia zai tingrui ka'nchibe ziegene North East Sikkim State ge du tingrui ’nchi kesang ze gari ’mpui kiramme ze du misongga ze tat dau lak ti zai chirun mak ze Sikkim ge hela gene teki wang ze tebeitew wangme ramme du ze du misongga ze mina kekieme du ’nripat kai de lei ze kacheu de lei. Mina 1200 riagume zai chige foreign kedei gene teki wangme du la zai chirun mak ze Indiaram kedei lungki gene du state kecham kechambe bam gene teki wangme ramme du lamui lei ze sa lei. Zai chuna North East Sikkim State ge run mak ze North East ge state misongga ze bamme bam ge tingsia zai tingrui ’nchi kesang ze lamui lei. Chunage Assam State ge tingsia zai tingrui ’nchi kesang zai Assam State ge run mak ze Assam State ge namdatewme state ramme ge du tingsia zai tingrui ’nchi kesang ze bambe ziegene Assam State ge ’nggeuki dilangbe Brahmaputra nadi ge chunage hedui kie kesang di ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai Brahmaputra ge runne mak ze Brahmaputra ’nggeuki taige bambe ’nggeuki Kopili ’nggeuki ge du chunage hedui kie kesangbe ziegene Nagaon District benai a Kanpur District ge ze hedui nai ze bam ra hangge ’nnum gai zai chirun mak ze chige mina bamme ramme ze lunghereu ra hangge ’nnum gai de lei ze sa lei. Pelam zane Kopili ’nggeuki ge du chunage hedui kie kesang dibe ziegene hedui nai ra hangge ’nnum gai lei ze sa lei. Zeme mâ ngka Zeme ngeu seruk ne pau ra hangge chang lak ti ze bam leuse du ningnui haimena ne kesut chi ze bam ka lube ziegene haimena ze ketuabe sam ze peichang gai rai de lei. Pelam zane Zeme mâ ngka channel ze demonetize tat ti ze YouTube team lam gene Zeme mâ ngka ge video upload tew ra hangge chang lak ti ze bam de lei. Appeal video kateleube riane chibe ziegene appeal video chibe YouTube teamme bau hangge teleu gai lu ze upload tew gai zai chibe chang YouTube teamme bau ne chibe appeal video du ze penui ne pizun ze pi gai appeal video kacheube ze kekiambe gu video ze request tewbe gu video ze penui pizun gai lu ze penui ne check tew zun gai lu ze chunane Zeme mâ ngka ze haimena ’ngking ra hangge peipen chi gai dai ze lamui de lei. Chibe ziegene ningnui haimena ne support tew gai ze bambibe ziegene haimena ze kekiambe sam ze pei gai de lei. Zai chirun mak ze namai zai chunage Zeme mâ ngka kateleube hige North East ge tingsia zai tingrui ka'nchibe ziegene anui taige du tingrui ’nchi kesang ze bam zai kebabe current ze du wang mak de lei. Zai chirun mak ze tingrui ’nchi kesangbe ziegene ningnui Zeme mâ ngka kangkingbe ge du ningnui lungwang chang makbe du bam lu dui lei. Chibe ziegene ningnui haimena ze herai ti ze kesut chi la ra hangge haimena ze kiam gai ze lamui lei. Keramkeu benai kepeipekeu lungki ge X Twitter ge misongga ze henapoine je tewka'nsiabe video ramme zai chirumak che henam sipaime je suikat muikat tew lu ze tei ntua rabe video ramme misongga ze bambe ziegene aibe X Twitter ne account 2,29,925 account ze ban tew tuan di de lei ze kacheu de lei, keramkeu benai a kepeikeu lungki kak gene. Nzimai ge West Bengal State ge gari tiebe accident tewbe gene mina hang 15me penui keringbe je ga gai di zai mina hang 60me kazam de lei ze sa lei. Zai chige gari tiebe accident tewbe ze aigum de lei. Chige passenger gari tiebe train ze red signal kegiebe signal peibe ziegene pampui ge sau ze bam kau lei ze cheu zai pechai gene merua pungbe gari mal gari ne gibi de lei ze sa lei. Zai chige Indiaram kedei gu Railway Minister Ashwini Vaishnaw ze du wangchang gai lu ze chige kahereume benai a penui keringbe ga gai dime ki kelak ramme je nguampau ze hedau gai de lei ze cheu zai penui keringbe ga gai dime hangge kechak rangkâng lak 10 lak 10 zai kahezamme hangge lak 1 chang 50 chang 50 pei ra hangge du elan ze tew gai de lei ze cheu zai chirumak che PMO lam ne du kangabe lak 2 lak 2 pei ra hangge du chige riakeu gai zai chirumak che penui ne hesui ze nsam gai de lei ze sa lei. Heneilimbe kedibe Air Indian International Flight ge taktewbe gene blade ze pemuiki gene taktewpat de lei ze kacheu de lei. Zai hera ne nggiabe ze chibe blade pemuiki ge kai gaibe peu ze pemui ge mâ du tewmaube ga lei ze cheu zai chipau chang dadege airline companybe bau ne penui mau ze kie de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 NEET UG 2024 gu result ge ze paper leak kedibe pat ra hangge nnum gai ze Indiaram kedei lui ge studentme ramme protest kedibe tew ze lamui de lei, state kecham kechambe bam ge. Zai chibe kakge Bihar policeme ne sam kedibe haimena suage chichang gai ze aibe penui paper leak tewbe ge paper kat ze lak 30 lak 30 ne zua ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Zai penui ne mina siame zai chige penui gu zai mina kekieme du nîm gaibe gu case lam gene penui ne cheque seruk sing ze lak 30 lak 30 gu cheque ze nîmpat de lei ze sa lei. Zai Bihar policeme ne nnum kansiabe ge penui paper leak tewbe ge ze mina hangkat tai gene lak 30 lak 30 ne paper ze zua ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. RBI bankme gu hingde peu makpeibe ziegene bank kena peireige RBI bankme ne action kedibe lu gai de lei ze kacheu de lei. Purvanchal Cooperative Bank gu license â ne cancel tew ni zai chirumak ze Central Bank of Indiame du du 1.45 crore kachak rangkâng nzua ze fine tew ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. RBIme ne penui gu hingde peu mak zai penui ne rule du ze follow tew makpeibe ziene lei ze sa lei. Tingkum kum 2024 ncheukeu zi 18 mai hegî gu Zeme mangka haimena hangge ndu lia gai bane aigene lui gai ra de lei. Baudime je like tew gai zai subscribe tew gai ra hangge du kiam gai de ze lamui lei. Baudime je kelum de lei.